Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Baka di a kisi lespeki kari fu Barbados fosi ministri Mia Mottley, tuderoko 19 fu april presidenti Chandrika Persat Santokhi, ministri Albert Ramdin nanga delegasi lusu go na Barbados fu teki prati na de-risking en correspondent banking kon makandra. Tiriman fu Kerbisi Kontrekondre e go broko den ede o fa fu safu puru den broko ede di den pikin totitoti kondre soleki wi e miti ini moni bangi ala dei libi. 20 april delegasi e drai kon baka. Steven McAndrew teki abra leki ministri na AWJ, wroko afersi, opo okasi fu wroko nanga yonguwan afersi ministeria. Ministri McAndrew sabi wroko afersi leki en 10 finga. Bifo ministri McAndrew ben yepi opo pasi seti a denki nanga du fu doro lespeki bun wroko gi wrokoman. Decent Work, Ingrisman taki. Wan programa fu ILO. Sosrefi ministri McAndrew ben de driko fu VSB, businessman orga. Fu opo wroko afersi moro ete, moro srefi opo pasi gi wi yonguwan, den bromki fu tamara, de na ati nanga ede fu ministri Steven McAndrew. Sranan de borbori klarklari fu de a kondre o pe a high level security konferensi e go hori 21 go miti 22 fu april na Torarica. Sranan, Colombia, Guyana, Frans Guyana nanga Brasyon e go kruderi o fa fu broko a maka fu den mafia di e koiri psa kondre nanga kontraban takru lai, moni srefi. Mafia na uduloso gi wan libi makandra, fu di mafia e pori tyobo a ekonomia, a bisnis libi, te fu kba a aladei libi. Ministri, ambasadoro, bigi fisi fu difrenti orga kmopo na difrenti kondre, a Kerbisi Kontren, Latino Amerika, Amerkan kondre nanga Europa e doro makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.